7 красавіка праваслаўныя вернікі адзначылі адно з самых важных і шанаваных царкоўных святаў — Благавешчанне Прасвятой Багародзіцы. Дата гэтая заўсёды нязменная і стаіць у адным шэрагу з такімі святамі, як Вялікдзень і Каляды. У гэты дзень прынята надаваць больш часу сваім родным і наведваць царкву са шчырай малітвай. Паводле Евангелля, 7 красавіка, па старым календары 25 сакавіка, архангел Гаўрыіл паведаміў Дзеве Марыі пра тое, што неўзабаве яна зачне і народзіць Сына Божага. І роўна праз 9 месяцаў на свет з'явіўся Ісус Хрыстос. Даже в тропаре этого праздника, в одном из самых главных песнопений этого праздника, он начинается такими словами: «Днесь главизна нашего спасения». То есть в переводе на русский язык: «Сегодня начало нашего спасения». Именно вот это событие является такой отправной точкой, скажем так, в остальных всех и праздниках, и всех остальных событиях, которые привели к тому, что Христос и через свою смерть спас всех нас. Именно поэтому, именно, скажем так, и Новый Завет носит еще одно название. Он называется Евангелие. То есть о том, что все Евангелие, то есть весь Новый Завет назван одним словом Евангелие, и многие, может, не знают, но Евангелие в переводе с греческого языка звучит как «благая весть». На Русі гэтае свята было выхадным днём. Казалі, што ў Благавешчанне птушка гнязда не ўе, а дзяўчына касу не пляце, што прадугледжвала адсутнасць любой працы. У свята ў цэрквах заўсёды людна. Не выключэннем стаў і гэты год для Спаса-Праабражэнскага храма, куды прыйшло памаліцца мноства шклаўчан. Падкрэсліваецца ўрачыстасць і важнасць гэтага свята і яшчэ адной яго асаблівасцю. Он всегда попадает в Великий пост. Всегда. И как мы знаем, что Великий пост — это всегда период очень такого строгого, скажем так, воздержания, как духовного, скажем так, себе, так и физического, то есть, скажем так, в пище. И этот праздник является очень сильным послаблением, скажем так, в пище. То есть это один из праздников в Великом посту, когда один из дней в Великом посту, когда разрешается вкушение рыбы. Только два раза в Великом посту разрешается вкушение рыбы. Это Благовещение и вход Господний в Иерусалим, Вербное воскресенье. Мне хочется всех православных христиан поздравить с этим большим праздником, пожелать мира, добра и любви.